Gochaka korwa ase ekaunti ya Kisii ase eramani gose omobaga bw'ekaunti ya Kisii amo neri ya Narok ase okong'usana ogotindi kwabeire gokoenekigwa ase amatuko a bwango iga ase chisegi chiabeire chikoenekigwa ase egati y'ebisaku bibere ase ensemo eyio. Rituko ria rero nigo okoborigwa kwarurwe gokoenekia emeroberio kobekwa y'ogochia korenta omorembe naboigo koirania obotoereru ase chinsemo echio. Gose okoumerana okwo kw'omorembe okwo kwenekigwa ase ensemo ya Kiango oragwo amo nomogavana bw'ecounty ya Kisii, Mosike Paul Simba Arati, naboigo omogavana bw'ecounty eria ya Narok, Mweshimiwa Patrick Ole Ntutu, negati y'abarai bande korwa ase chinsemo echio nigo bono barure okoboria gochia abananchi abwo bamenyete ase chinsemo echio koenekia buna nkobeka emeroberio y'ogochia korenta omorembe erio gokeyia chisegi echiabeire chikoenekigwa buna enchera emo y'ogochia koenekia buna bikore buna ebigambi rigochia kogenderera gochia ase amatuko are bosio buna agotomanywa omorikito Aaron Ototonyingiri. Na ase omosangererekano bw'okorigia omorembe egati y'ebisaku bibere, egesaku ki'omogusii naboigo ki'omomaasai ase chinsemo chia Kiango, omobaga bw'ekaunti ya Kisii naboigo ekaunti ya Narok. Ase chinkwana, esegeto naboigo ebirengererio ao ao bi'omorembe bianyara koba bikoruegwa. Jambo la kwanza vile tumefika hapa kuleta amani kuanzia viongozi wa juu mpaka mwananchi wa chini. Omokuani ase oyonde nigo barua obosemi igoro y'emeroberio y'omorembe y'okobwatia chiombe, naboigo obuya bw'ogosegeta omorembe. Wizi, wezi wako tangu jadi na watakuwa, lakini utaratibu ya kufuata maneno iangaliwe na ifuatiliwe na iheshimiwe ili mambo isitokee kama hayo tena. Saa hii vile tumekuja na leo, wacha ni ombe Mungu ndio siku ya mwisho ya vita, kwa sababu our two governors are here, kila mtu ako hapa, viongozi wote, wacha tuhubiri amani. Ni wazee wa amani, tuwapatie muda, tuwaambie tumewapatia muda wa siku nne tano, mtuletee mwizi na mtuletee ng'ombe. Omojumbe bw'ebunge ya Bomachoge Barabwo Mosike Novas na Obadia Barongo, oyio nere oikerana ase egeikaro ekio, nere nigo asegete omorembe ase boigo aboria bonsi kobwaterana kobua mono baria bamenyete ase chinsemo chi'omobaga. Tungekuwa tunafanya biashara pale na kuendelea kuwa na mapatano ambayo ni mazuri ili jambo la namna hii lisitokee. Amani, amani, tushikane, tuwe pamoja, tupunguze hasira zilizoko katika roho zetu, tuende njia moja. Tukumbuke watoto wetu wanahitaji kulelewa katika mazingira ambayo hayana vita, na tukiendelea namna hii, amani itakuja ama haitakuja? Amani, amani. Chingaki echi echio aba county commissioner babere be chikaunti echi ibere, ekaunti ya Narok na ekaunti ya Kisii, nabarabwo nigo bariire buna nigo barachi koimokia ebitambokero ebitindi bie richiko gochia ase baria baranye koba bagonyorekana namamocho. Egekogera ekio nakio nonye nebuku egosegeta. Ama hii ni mwalifu wetu, hii ni eneo yetu ya Kisii. Um, mwalifu atapatikana na mwalifu ni ile yote pia anaanza kuchochea uchochezi kulete watu kio. Tukideal nawa, tafadhalini msitarajie kama tutadeal naye kama tuko sababu ya pande. Jana tulichangamkia usiku na ako kule kwa DCI Kenyenya anahojiwa kwa sababu inasemekana yeye ndiye anapitisha ng'ombe kwa Wakisii akielekeza kwa Wamasai. So hivyo ndio tunataka tufanye tukitaka kumaliza hii shida. Ase ensemo yaye, omogavana bw'ekaunti ya Narok, omosike Patrick Ole Ntutu, nigo atugutera are ekerengererio buna esegi eyio nigo yachagetigwe kobwatekana noboibi bwe chiombe, ase atebe buna abanto nigo babwenerete gotebani oboene erio gokoora omochando oyio rimo rioka. Hiyo usaa. Hiyo usaa mnaitaje kwa Kisii? Ehe, ona kono Maasai chicho chinyote nebuke no chikimeto. Enkimeto na na manager na. Sasa mkuja kudanganya governors wawili ati wo kuna ng'ombe imeibiwa ikapita hapa. Wasa wamesema hapa karibu miaka 20 iliyopita hatujaisikia vita imetokea hapa. Ni kweli ama sio kweli? So arati hii maneno mimi nimekubaliana na wewe. Hiyo vijana wakipatikana, both Masai na Kipsigis wakipatikana, hakuna haja ya kupeleka kotini. Ni kutoa nguo kwa sababu vijana wao wetu askari wako na mbio, ni kutoa nguo yote na kuchapwa. Na omogavana bw'ekaunti ya Kisii omosike Paul Simba Arati nigo araga egati y'abanto ebiara abwateba buna nigo bagosegeta chisegi echio kobwatekana amo noboremi bw'emesi obogenderete ase chinsemo echio chia Transmara ase anyare koba gakoboria oboteneneri bw'oborendi gokora obotuki na koimokia egetambokero kie richiko mamincha ya baria bagendererete esegete eyio. Wachana hata hawa sio shida ya hawa wananchi. Kuna watu wanafanya biashara ya miwa hapa, kuna factory ime- iko hapa, kuna factory ingine imeanzishwa. Sasa kuna watu wana sponsor hii vita iendelee. Officers wetu bwana county commissioner, county commanders, eh, CCIOs ambao mko hapa, tafadhali mnajua ni kina nani wanachochea vita. Boigo omogavana Arati nigo ateba buna nigo barachie kobwaterana gotenenera baria bonsi banyorete chingoma goetera ase chisegi echio ase asegeta okorigia omorembe na koyotunyana mono. Kuna watu wengi ambao waliumia, kuna watu wengi sana waliumia, wako hospitalini. Tutaangalia tuhakikishe kwamba both sides tumesaidia wao watoke hospitalini, lakini vita isimame. Ase egeka gie chiiki ibere nigo okong'usana kwanyaka bwakoenekigwa egati y'ebisaku ibere imete ase ekaunti ya Narok naboigo ekaunti ya Kisii kobua mono chinsemo chiga chia Kiango ase tore ase egeti eke iga bono iga ase omokutano omonene onyare koba gokwariganigwa egati y'abagavana babere omogavana bw'ekaunti ya Narok omosike Patrick Ole Ntutu Naboigo omogavana bw'ekaunti ya Kisii, omosike Paul Simba Arati, buna enchera eyemo y'okoenekia buna omorembe nkoenekigwa ore egati y'ebisaku ebiga bibere ebiabeirwe kong'usanana goetera aase oboibi bwabete bokoenekigwa bw'eng'ombe ase amatuko ang'e ye chiiki ibere chiaetire. Nigo ripoti ria Getembe TV korwa aase chinsemo echiga chia Kiango echire aase ensemo ya gose ime y'ekaunti ya Narok. Inche nigo ngorokwa Haron Ototo Nyaingire.